Xob tua ntoo na. Saib kom ze ze rab ntoo xwb, rab ntoo xwb, rab ntoo me ais no xwb. Tsis paub tias yog ua cas xob ho tua haib tiag tiag. Haib mus lub rab ntoo maiv khees, tsis yog maiv khees thiab. Paub tias muaj dab tsi nyob hauv no cas xob ho lam tua na. Ntoo tsis loj thiab tsis khoob thiab. Teb saud ces xam maj tu ya los txhos no, vau puag tod, cov nplaim dhia deb deb. Tau tias tej tias muaj xob muaj xob no tiag tiag na. Twb tsis ntseeg los saib, nyob tej ntoo no lam tawg dua dig no, yeej yog muaj tus ua na. Haib tiag tiag. Rab taus ntsia saud. Tej paub tias rab taus yav twg, lub tsab xwb no. Tsab ntoo qhuav tsis loj heev, loj tsu, loj thoob khuj dub, loj cov khuj dub rau rau dej xwb. Teb saum no ces tawg kiag ntshua tag nrho no. Tog twg poob txhos kiag tod vau kiag los no, xam maj tawg ntsoog tag nrho no. Ib co xam maj ya deb tas zog. Puag tom no qhov sib zog tsoo tawg ya na. Xam maj ntshis ya tuaj puag tom tej no. Tej no ya puag tom no, ntshe rab taus ya los tom no. Hais tiag tiag, xam maj ya los kab no nplai no, xam maj xa ob daim loj ya los deb tiag tiag. Daim ya poob no, daim ya poob no nplai no, cov ntshis ntoo tua tom ya los mus na. Qhov tom los tom no ces lab dab 30 mev na. 30 mev na. Tua tom no los na. Xam maj ya los poob no, ib daim ya los poob pem no. Hais tiag tiag, twg tias tsis muaj xob no txhob lam hais lawm, muaj tiag tiag lawm. Tua tsis ya haib mus no, ib co ya puag nram no, ib daim poob no. Ib daim ib co ya puag nrad no, haib tas zog, txaus ntshai tas zog. Ntawm no yog cov nras liaj teb chaws Moos Nyas, tab tom hnub yuav poob qho zoo nkauj tas tas. No yog sab nram no yog zos na, zos Khiaj Nyas nyob ploj hauv cov qhov taub no tas. Pem no lub roob pem no, lub roob lub no yog roob Pham Noib na. Lub roob Niam Nkauj Ntsuab yog lub ntsuab ntsuab puag pem moo ntuj pem ces yog lub roob Niam Nkauj Ntsuab na. Cov nplais ntoo xam maj ya los deb mus no, 30 mev 40 mev, haib tiag tiag. Saib teb chaws toj siab teb chaws Khiaj Nyas mus, zoo nkauj tas zog.